كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Хаттар дара дина. ТӀаккха цӀий, гӀон, цхьанна гӀо деш и далар, донорство, и муха ду динехь? Цу хьокъехь жоп делла Мухьаммад бин ИбрахӀим, АллахӀ къинхетам бойла цунах, СаӀудехь Ибн Базал хьалха муфти хилларг ву иза, цо жоп делла цигахь. Дуьххьара кхо хӀума ду цигахь. Кхо хӀума ду дуьххьара, и цӀий шена, и цӀий луш верг мила ву, и цӀий ша дӀалуш верг мила ву, тӀаккха и цӀий хьокъехь иштта мегаш ду, цӀий дотта деза аьлла, и анализ хӀоттийнарг мила ву, масалан. Дуьххьарниг нагахь санна шена цӀий дӀадала дезаш верг, то есть цомгуш верг эр ду-кх вай. Иза цунна дахарра эцу хӀуманна тӀехь сецна делахь, то есть цӀий дотта дезаш и валахь. ТӀаккха цомгуш ву иза, кхин талор волуш вац иза, и бен кхин цунна дарба цигахь дацахь, иза мегаш ду, хӀунда аьлча дарура, цхьа необходимость хилча мегаш долун дела иза. Цунна основа, тӀаккха иштта мегаш хиларра далил даладо цо аятта: «إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه». ТӀаккха шуна хьарам йина АллахӀ Дала къинъелла хӀума, цӀий а, тӀаккха хьакхий жижиг а, АллахӀ дуьхьа цӀе яьккхина йоцуша, то есть АллахӀ дуьхьа йоцуша йийна йолу хӀума а, иза АллахӀ Дала хьарам йина. Амма саг мацалла маган нагахь санна товжийча иза, масалан, я дазо хадош воцуша, тӀаккха къа дац цунна цо даарх аьлла. То есть эс аятах а, кхин цунах тера долу аяташах а далил лаьцна необходимость хилча и цӀий дотта магадара сагана. ТӀаккха амма кхин цигахь лечение яцахь и цӀий доттар бен я, иштта необходимость хила еза боху цо цигахь. ШолгӀа долу хӀума и цӀий шегара дӀалуш волу стаг, масалан. И цӀий шегара дӀалуш верг, хӀинца, масалан, хьо цӀий дала гӀерташ хилчи, хьуна цунах зе хила дезаш дац, масалан, ахь цунна зе делча, хьуна цунах, ахь цунна цӀий делчи, хьуна цунах кхин а доккха зе хуьлуш хӀума далахь, мегаш дац. ХӀунда аьлча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «لا ضرر ولا ضرار» аьллан дела. То есть шена зе дар дац, нахана зе дар дац аьлла. Иштта и цӀий луш волу стаг, и шен цӀий цӀена долуш хила веза иза. Иза шайхо хьах ца дина далахь, и вай тӀетухуш долу ша, то есть шен цӀий цхьа цамгар доцуша иштта хила веза иза. ТӀаккха хӀунда аьлча и шен цӀий буьйху хилча, масалан, шен цӀийгахь цхьа лазар хилча, цу стагана кхин а мелхо а зе дийр ду цо, цунах дарба хир дац. КхоалгӀа долуш долу хӀума, иза и анализ хӀоттийна волу стаг, масалан, я иза цӀий дала деза аьлла волу лор, иза бусулба хила веза. Я бусулба вацахь, мел кӀезиг а, масалан, шен балхахь стаг тешаш хила веза, жуьгти хуьлу иза, я христианин хуьлу иза, мила валахь а, ша деш долчу хӀумангахь шен лоьраллехь дика хууш хила веза иза. Цо нагахь санна тӀаккха и дала мегар ду алахь, тӀаккха мегар ду иза. Иза иштта жоп ду цо делларг, вай дац дина маьӀна даьккхина цунна, цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.